Noj qab nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws tus hlob tus yau. Kuv zoo siab hnub no los yog hmo no kuj tau rov qab los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no thiab. Ntawm no kuv yuav los tham txog xov xwm hais txog tus kab mob sib kis COVID-19 hais tias nyob rau hauv lub teb chaws Nplog no es muaj neeg kis pes tsawg lawm thiab thoob plaws hauv lub qab ntuj no tam sim no muaj cov neeg kis tus kab mob txog li cas thiab cov tau tag lub neej txoj sia li cas lawm. Thaum nej nkag los txog rau hauv no nco ntsoov nias subscribe los yog nias tiv tas, nias kaum like kaum share rau kuv thiab. Thaum kuv tso zaj tshiab nej thiaj li yog thawj thawj tus uas xub tau pom. Ces peb los mus mloog xws li ntawm no. Kuj muaj xov xwm txog ntawm tuaj hais tias nyob rau thoob plaws hauv lub ntiaj teb no kuj muaj cov kis xwb kab mob COVID-19 txog li ntawm 147 lab lawm, ho cov tau tag lub neej txoj sia yog 3,111,000 leeg, thiab kuj tseem muaj cov uas lawv tau kho zoo lawm tag nrho nyob hauv lub ntiaj teb no yog 125 lab leej neeg lawm. Thiab nyob rau hauv lub ntiaj teb no lub teb chaws uas tau tiv tus kab mob COVID-19 no ntau tshaj plaws kuj tseem yog lub teb chaws Xab Hab Lab Amelikas xwb. Muaj tus lej uas cov neeg tiv tus kab mob COVID-19 no txog 35 lab tus neeg, thiab kuj tseem muaj cov tag lub neej txoj sia tus lej siab txog li ntawm 785,000 leej neeg. Dhau los ntawd kuj yog lub pab thej Xab Hab Lab Amelikas, thiab kuj tseem muaj lub teb chaws uas hoo Xab Hab Lab Amelikas xws yog li lub teb chaws India. Nyob li ntawm lub teb chaws India no kuj muaj cov neeg uas tau tiv tus kab mob COVID-19 no txog li 16 lab leej neeg lawm, thiab kuj tseem muaj cov tau tag lub neej txoj sia txog 192,000 leej neeg thiab. Dhau los mus ntawd kuj yog lub pab thej India. Txuas ntxiv no kuj los mus tham rau lub teb chaws Thaib hais tias tam sim no muaj cov tiv kab mob li cas thiab cov tau tag lub neej txoj sia li cas. Nyob rau ntawm lub teb chaws Thaib no kuj muaj cov tiv tus kab mob COVID-19 no txog li ntawm 53,222 leeg lawm. Thiab kuj tseem muaj cov uas tau tiv xwb tshiab yog 2,893 leej, ho cov tau tag lub neej txoj sia tag nrho yog 129 leej, thiab kuj tseem muaj cov uas nim no tau tag lub neej txoj sia tshiab txog li ntawm yim leej. Dhau los mus ntawd kuj yog lub teb chaws Thaib. Txuas ntxiv no peb kuj ho los mus mloog rau lub teb chaws Kas Pus Cias hais tias muaj cov neeg tiv mob li cas thiab tau tag lub neej txoj sia txog li cas lawm. Nyob rau ntawm lub teb chaws Kas Pus Cias no kuj muaj cov tiv xwb COVID-19 tshiab txog li ntawm 511 leeg, thiab muaj tus lej nce siab txog cov uas tau tiv tus kab mob no yog 9,359 leeg, thiab kuj tau muaj cov tag lub neej txoj sia tshiab kuj yog 10 leej, thiab cov uas tag nrho tau tag lub neej txoj sia phwj ntxiv yog 71 leeg. Dhau los mus ntawm no kuj yog lub teb chaws Kas Pus Cias. Txuas ntxiv no peb ho kuj mus mloog rau lub teb chaws Suav seb ho muaj cov kis mob li cas thiab puas tau muaj cov tag lub neej txoj sia. Nyob rau ntawm lub teb chaws Suav kuj muaj cov tiv xwb txog li cuaj leeg xwb, thiab kuj tsis tau muaj cov tag lub neej txoj sia. Ces txuas ntxiv no peb kuj ho mus mloog rau lub teb chaws Nyab Laj hais tias puas muaj cov tiv xwb li cas thiab puas tau muaj cov tag lub neej txoj sia. Nyob rau ntawm lub teb chaws Nyab Laj no kuj muaj cov tiv xwb txog li peb leeg, cov tiv xwb tshiab, thiab kuj tsis tau muaj cov tag lub neej txoj sia. Dhau los mus ntawd kuj yog lub teb chaws Nyab Laj. Txuas ntxiv no peb ho kuj los mus mloog rau lub teb chaws Miab Maj thiab. Lub teb chaws Miab Maj no kuj muaj cov tiv xwb txog li ntawm 142,704 leeg, thiab kuj tau muaj cov uas tiv tshiab nyob rau tam sim no yog 17 leej, thiab tau tag lub neej txoj sia siab txog li ntawm 3,206 leej, thiab kuj tsis tau muaj cov uas tau tag lub neej txoj sia nyob rau tam sim no. Dhau los mus ntawd kuj yog lub teb chaws Miab Maj. Yog li txuas ntxiv no peb kuj los mus mloog rau lub teb chaws Nplog no hais tias muaj tus kab mob kis li cas thiab cov neeg mob li cas thiab tau muaj cov tag lub neej txoj sia. Nyob rau teb chaws Nplog no kuj muaj cov tiv xwb txog li ntawm 323 leeg, thiab cov tiv xiab tshiab nyob rau hnub vas thib 24 no thiab 25 lawv tau kuaj phov yog 76 leej. Thiab kuj tseem tsis tau muaj cov tag lub neej txoj sia, ho nyob li ntawm 49 leej kuj yog cov uas tau kho zoo los lawm, thiab kuj tseem tshuav cov uas kho nyob rau hauv tsev kho mob, yog 274 leej nyob rau txhua txhua qhov chaw uas muaj tsev kho mob thiab muaj cov neeg mob. Txuas ntxiv no peb los mus mloog hais tias nyob rau lub xeev dab tsi thiab dab tsi muaj cov neeg uas pw nyob kho mob txog li cas. Nyob rau hauv xeev Nab Qhov Luam Vias Cas kuj muaj cov uas tiv xiab tab tom pw nyob rau hauv tsev kho mob txog li ntawm 243 leej, thiab kuj tseem muaj cov uas tau tiv tshiab yog 64 leej nyob rau hnub vas thib 25 uas lawv tau kuaj phov. Dhau los mus ntawd kuj yog nyob rau hauv lub xeev Nab Qhov Luam Vias Cas. Ho nyob li ntawm lub xeev Cas Pas Xav kuj muaj cov neeg tab tom pw hauv tsev kho mob yog xya leej. Ho lub xeev Xav Lav Vas kuj muaj rau leej uas cov tiv tshiab, kuj muaj tsib leeg phwj qhaub ntxiv thiab. Ho nyob rau lub kheem Npau Kiaub kuj muaj rau leej, nyob rau hauv kuj muaj ib leeg yog cov tiv tshiab. Nyob rau lub xeev Xab Vas Nab Khej kuj muaj tsib leeg, ho cov tiv tshiab yog ob leeg. Ho nyob rau lub xeev Luam Nab Thas kuj muaj tag nrho yog plaub leeg cov neeg uas tab tom tiv xiab tshiab. Ho nyob rau lub xeev Vias Cas cov tab tom pw nyob rau hauv tsev kho mob uas kho muaj ib leeg. Nyob rau lub xeev Kham Muaj kuj muaj ib leeg thiab nyob rau lub xeev Npaus Lis Kham Xais kuj muaj ib leeg. Cov nyob rau hauv cov tsev kho mob no txhua leej txhua tus kuj muaj xu kab phaj zoo thiab. Nyob rau hnub vas thib 24 lub 4 hlis 2021 dhau los no kuj muaj cov neeg uas hla txawv teb chaws los rau teb chaws Nplog no txog li ntawm 3204 leeg. Ho nyob li ntawm cov uas phaj daj Laus Thais los rau teb chaws Nplog no kuj muaj yog 1866 leej. Ho xws li cov nyob rau ntawm hla ciam teb Laus Cim yog 47 leej. Ho nyob li ntawm lub teb chaws Nplog thiab lub teb chaws Nyab Laj tau muaj cov hla dhau los mus yog 1133 leeg. Ho nyob li ntawm xab nas npis Vas Tais kuj muaj 158 leej uas tau thiaj los ntawm teb chaws Suav. Ho nyob rau hnub vas thib 25 lub 4 hlis 2020 no, taug kev thiab kuaj cov uas muaj yog 115 leeg. Nyob rau lub sij hawm tam sim no kuaj ntsib cov uas tab tom ntsib kab mob tshiab kuj yog 76 leej, thiab tau npej tawm nyob xws li ntawm no. Nyob rau hauv nab qho luam Vias Cas kuj muaj 64 leeg, ho nyob luam Nab Thas kuj muaj plaub leeg, nyob rau Xas Las Vas muaj tsib leeg, thiab Xas Vas Nas Khej muaj ob leeg, nyob rau khem Npau Kaub kuj muaj ib leeg thiab. Kuj tau xam luas kas kev tag nrho los txog rau niaj hnub tam sim no muaj txog li ntawm uas cov kuaj tau tag nrho yog ib xees tawm lawm thiab kuj muaj tus lej nce siab uas tau kuaj phov nyob rau lub sij hawm tam sim no kuj yog 323 leeg. Dhau los ntawd kuj yog uas xov xwm nyob rau teb chaws Nplog no thiab kuj txawv teb chaws hais txog tus kab mob COVID 19. Ua tsaug ntau nej tseem nrog kuv mloog thaum pib los txog thaum kawg no thiab tsuas thov kom nej sawv daws ntsib txoj kev nyob qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj xov xwm. Ua tsaug ntau.